Hai, Shalom, saudara-saudari dalam Jesus Kristus, bala menyadi, apai indai, aki ini, ti dikerinduka aku dalam nama Tuhan Jesus. Nama berita kita? Gerai, puji Tuhan, arap kitai semua gerai dalam jaga serta ibun Tuhan kitai Jesus Kristus. Amin. Nyadi sehari tu. Betemu baru enggau aku, Katekis Anthony, dalam uhh tajuk kitai tauka tema kitai baka ke lemai tu iya nya ajar uhh pasal Indai Maria enggau sembiang Rosary. Nyadi aku deka bekunsi mimit pasal nama utai ti disebut uhh dalam sembiang kitai. Ngagai Indai Maria laban mayuh amat kitai enda tadi confuse tauka keliru ngumbai kitai tu nama kebuah kita besembiang ngagai Maria deh. Nyadi mayuh bala kitai kena nemu ngumbai kitai tu tadi nyembah Indai Maria. Kati kitai amat nyembah Indai Maria? Nyadi lemai tu sehari tu aku deka bejuraika bekunsi ngagai kitai. Nama ti amat? Nama pengarap ti amat pasal Indai Maria? Kati kitai nyembah iya tauka enda? Nyadi aku deka bebagi ngagai kitai baka ke lemai tu. Nyadi, nombor satu, sapa Indai Maria? Nyadi, enti kita macha ba Bup Kudus, kita nadai uhh tetemuka sapa apai tauka indai. Indai Maria. Tang nitihka tradisi tauka tradisyen gerija, indai enggau apai Indai Maria, apai iya nama iya dikumbai orang Joakim. Joakim. Kati kita bisi anak nama tu, lalu indai iya dikangau orang Ann tauka Anna. Ann nya nama indai iya. Apai iya Joakim, indai iya Ann. Nyadi. Lalu Maria tu mensia ti diada ke dunya nadai mai dosa pesaka. Tu patut ditemu kitai laban semua mensia ti diada ke dunya tu kitai diada ke enggau dosa asal tauka dosa pesaka ti digaga aki ini kitai Adam enggau Eva. Nya kebuah tiap iku mensia ti diada ke dunya tu kitai diada ke mai dosa pesaka. Nya kebuah dalam gerija kitai Katolik anak mit ti baru ada. Kitai masu pala sida iya tauka baptis sida iya. Laban ba pengarap kitai, tiap iku mensia ti diadaka dunya tu, sida diadaka mai dosa asal. Tang nyelai amat, Indai Maria iya nadai dosa pesaka. Lalu, iya kedua tu uhh tanya ti uhh balat ditanya. Mayuh ditanya bala kitai, baik nya orang Katolik tauka ukai bala menyadi kitai ari Kristian bukai. Nama kitai nyembah Indai Maria tauka enda? Laban mayuh kitai nya tadi besembiang minta ngagai Indai Maria ngambi chunto kitai nya sakit tauka nya kitai nya bisi penanggul. Mayuh kitai datai ngagai Indai Maria minta iya besembiang ke kitai. Nama tu nunjukka kitai nyembah iya. Nama kitai nyembah Maria? Mayuh amat bala kitai nanya. Nyadi aku nyaut, jawapan iya lemai tu enda. Kitai enda nyembah Indai Maria. Ingat tu, kitai enda nyembah Indai Maria. Bisi maya aku bejalai ke rumah panjai ngajar katekism bala menyadi kitai tauka ngajar pasal pengarap, aku nanya bala ibu, aya ku aku, nama kitai nyembah Indai Maria ke enda? Kita nemu nama saut sida iya. Sida nyaut au nyembah. Ka sida enda nemu lah. Jadi lemai tu aku madah ngagai kitai semua ngambika kitai nemu. Terang ngagai kitai semua, kitai enda nyembah Indai Maria. Ingat nya. Kitai enda nyembah Indai Maria. Tang Gerija Katolik ngajar kitai bebasa ke Indai Maria. Ukai nyembah, bisi beza iya. Bisi uhh nama tu perbezaan tu nyembah enggau bebasa. Maria Indai Allah Taala dipebasa ke kitai. Gerija ngajar kitai semina nyembah siku Allah Taala aja. Bepanggai betuai ba siku Allah Taala aja. Sapa iya? Allah Taala Triniti tauka Allah Taala Oknum Tiga ti dikangau kitai Allah Taala Apai, Allah Taala Anak enggau Allah Taala Roh Kudus. Siku Allah Taala. Nyadi gerija ngajar kitai nyembah siku Allah Taala aja. Nyadi nadai gerija ngajar kitai nyembah Indai Maria. Enti kita bisi ninga gerija RC, gerija Katolik nyembah Indai Maria, nya salah faham. Kitai enda nyembah Indai Maria. Nyadi ba senentang aku bekunsi mimit pasal ajar gerija, bisi tiga bagi. Kesatu latria. Latria. Reti jaku latria tu iya nya sembah. Sembah dalam gerija Katolik semina diberi ngagai Tuhan Allah Taala aja. Ingat tu, sembah, puji, sembah semina diberi ngagai Allah Taala aja. Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus ti digaga kitai lebuh kitai ngaga tanda regang. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Ni bisi kitai nyebut nama orang bukai dia. Nyadi nya ti disembah kitai, nya Tuhan kitai. Ingat nya nombor satu nya tadi, latria, sembah semina diberi ngagai Allah Taala siku aja. Iya kedua, hyperdulia ku orang, tabi basa ti pemadu tinggi. Ha. Nyadi bagi ti kedua tu, ha, tu diberi ngagai Indai Maria. Indai Maria dipebasaka pemadu tinggi ba dalam gerija kitai. Lagi aku madah, nama kebuah gerija amat-amat bebasaka Maria lebih ari orang kudus ti bukai. Lalu ketiga, dulia. Dulia tabi basa ti diberi ngagai bala sante, santo, ke bukai baka Saint Joseph, Saint Anthony, Saint Peter, Saint Teresa, Saint Paul, Saint nama tu Saint macam mayuh-mayuh saint ke bukai lah. Jadi tiga bagi ti latria sembah ngagai Allah Taala aja. Hyperdulia tabi basa ti pemadu tinggi ngagai Indai Maria lalu dulia tabi basa ngagai santo sante bukai. Nyadi aku meri chunto ti senang dipeda kita. Tu Allah Taala paling tinggi disembah kitai. Nyadi Indai Maria ditu hyperdulia dipebasa pemadu tinggi. Lalu ketiga tu tadi orang santo sante, orang kudus ke bukai. Sida Saint Joseph, Saint Peter, Saint Anthony, Saint Teresa, Saint Paul semua nya tadi. Nyadi Indai Maria ukai Allah Taala. Ha. Enti iya Allah Taala, iya ba latria tu disembah. Nyadi Indai Maria ukai Allah Taala. Lalu Indai Maria mega ukai orang sante biasa. Nyadi iya bisi endur iya ti special. Nya kebuah iya di tengah tu dikangau kitai hyperdulia. Iya ngempu basa ti pemadu tinggi ba dalam gerija kitai. Nyadi nya aku nerangka mimit pasal nya. Nyadi kitai masuk soalan ti ketiga. Ha, tu utai ti deka dipadah aku ngagai kitai, nama kebuah ha, kitai bebasa ke Maria lebih ari santo sante bukai? Nama kebuah kedudukan iya enda sama enggau Saint Peter, Saint Paul, Saint Anthony, Saint Francis, Saint Teresa, Saint Benedict, semua santo sante ke bukai? Okey, nombor satu, laban Maria indai Tuhan Jesus. Indai Tuhan Jesus. Tubuh mensia Maria dipilih kena ngadaka Jesus, Anak Allah Taala ti nyadi mensia. Apu, puji Tuhan. Mayuh-mayuh indu ba dunya tu. Semina Indai Maria ti dipilih. Nama reti tu? Reti iya Indai Maria endang dipilih ari kelia menya. Ukai nya Allah Taala last minute. Oh, aku deka ngambi Maria nyadi indai Jesus. Ukai pia. Rencana iya, pelin iya endang ari kelia menya. Nyadi indai Maria tu dipilih tubuh mensia iya dipilih kena ngadaka Jesus. Nya alai Jesus Allah Taala, Anak Allah Taala, laban iya deka datai ke dunya nyadi mensia, iya mesti diadaka ari tubuh mensia. Nyadi ari mayuh-mayuh mensia ba dunya tu, Allah Taala milih Indai Maria. Special ke enda? Ha, kitai meda, nya kebuah gerija bebasaka Indai Maria amat-amat. Ha. Lalu, ha, enti kitai meda ba siti cherita bukai, lebuh Jesus Ada ke dunya tu iya ada baka mensia biasa. Nyadi dikandung semilan bulan dalam kamai indai Maria. Nyadi kitai meda Jesus Anak Allah Taala semilan bulan dalam kamai indai Maria. Lalu dalam Injil John ti kitai meda iya jaku Allah Taala ti nyadi mensia. Kitai meda betapa tauka naka uh, special istimewa tubuh Indai Maria. Nama tu ngandung ke jaku Allah Taala. Ha, tu utai ti ukai biasa, tu utai ti luar biasa. Lalu ukai nya aja Iya kedua, kitai meda kebuah gerija bebasa ke Maria tu, Maria talu amat ke Allah Taala. Iya madah au ngagai peneka Tuhan maya malaikat datai mai berita manah ngagai iya. Dalam Lukas 1 ayat 38 aku macha ngagai kita. Maria lalu bejaku, Aku tu Nembiak Tuhan, awakka utai nya nyadi ba aku nitih ke jaku nuan. Maya nya enti kitai nemu cherita tu malaikat Gabriel datai ngagai iya madah ngagai iya, Tabi ke nuan Maria ti penuh oleh nimit, Allah Taala sejalai enggau nuan, ku iya. Nuan deka ngandungka Anak Allah Taala. Nyadi malaikat madah ngagai iya. Nyadi lebuh. Nama tu Maria ninga jaku tabi tu, dia iya nyaut au iya ngagai Tuhan. Nya utai ti pemadu besai ti dikereja Indai Maria. Iya enda ngereja peneka iya empu. Kita bayangkan dalam cherita Indai Maria tu, iya siku dara bungas nadai laki iya, tang dipilih Tuhan ngandung bisi tubuh deka ngada ke anak tunggal iya. Enti kitai mensia biasa sapa ka ngandung enti kita nadai laki. Maya tu Indai Maria nya bedau jadi enggau Sante Joseph. Tang laban iya nemu tu peneka Tuhan, tu pelin Tuhan iya madah au. Ya. Aku ngulang baru nama ku iya. Maria lalu bejaku, Aku tu nembiak Tuhan. Awakka utai nya nyadi ba aku nitihka jaku nuan. Reti iya, au. Ya. Awakka peneka Tuhan nyadi ba aku. Nyadi, Maria nyerahka tubuh iya, pengidup iya, ngereja peneka Tuhan. Nya kebuah gerija bebasa amat ke indai Maria. Laban pengawa iya ti ngenuluka, ti beratka peneka pengawa kereja Tuhan ba pengidup iya. Udah nya, dalam John 2 ayat 5, kitai ulih meda lebuh kawin tika ba Kana, dia orang dia abis ai anggur. Nyadi sida datai ngagai indai Maria. Sida madah ngagai iya, Apu, abis ai anggur sida iya nya. Enti kita berunding entu maya orang benung kawin, tah abis utai irup, nadai ha nadai utai irup. Contohlah kita ngambi keadaan kitai biasa, nadai utai diempa orang mayuh, nama penyadi orang ti ngempu pengerami nya malu ha. Nyadi orang sida nemu sida bisi penangur nya tadi sida datai ngagai indai Maria. Sida enda terus datai ngagai Jesus. Enti kitai meda ba uh, cerita tikah ba Kana. Lalu sida madah ngagai indai Maria, Sida iya abis ai anggur. Lalu nama pengawa indai Maria? Indai Maria datai ngagai Jesus, madah ngagai Jesus nama utai ti dipadah orang nya ngagai iya. Maya nya Jesus madah ngagai indai Maria, Maya aku bedau datai. Ha, jadi maya nya bedau datai. Tang udah ninga nama utai ti dipadah anak iya Jesus, iya lalu datai baru ngagai sida ti ya, ngiga iya nya tadi, pelayan ku kitai nya iya madah ngereja utai ti diasuh iya. Kitai meda a. Nadai indai Maria mejal Tuhan, nuan mesti ngaga anggur tu. Nuan mesti nukar ai tu nyadi anggur. Mesti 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 sida bisi penusah nadai a. Dalam cherita tu indai Maria ngemaruhka diri. Iya datai ngagai Tuhan madah penusah sida iya. Lalu iya datai baru ngagai orang ti uh, minta iya nya tadi madah ngagai sida iya awakka ngereja peneka Tuhan. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus manah amat cherita tikah ba Kana tu. Tu kebuah uh, kitai aku empu nyadi orang Katolik lebuh aku bisi penusah besai tauka penusah mit ba pengidup aku penanggur, aku sigi datai ngagai Indai Maria minta iya besembiang ke aku. Laban aku nemu utai ti dipinta Indai Maria endang bekuasa amat baka utai ti nyadi ba Kana. Ha, kitai meda Tuhan ngubah ai amat nyadi ai anggur ti pemadu bisa. Ukai kan nya luar biasa. Utai nya amat luar biasa. Utai nya amat nyelai. Ha, jadi ba pengidup kitai mega Tuhan ulih ngereja mayuh mujizat nengah peminta Indai Maria. Mayuh amat nyadi ba pengidup aku tauka ba pengidup mayuh orang ti arap ke Tuhan Jesus. Nyadi, lalu siti agi kebuah gerija bebasa amat ke Indai Maria laban enti kitai meda lebuh Jesus diregang disalib, iya agi bediri tegap ba baruh kayu salib Jesus ba Kalvari, ba Golgota. Ha, kita meda pengarap iya. Ha? Maria entara siku murid Jesus ti entap ti tegap datai ke ba tuchung Bukit Golgota nitih ke Tuhan ngesan regang iya nyentuk ke iya ngampus nama tu mutus ke seput iya. Kitai meda tu meh pengarap Maria ti nyadi chuan teladan pengidup gerija, pengidup orang Kristian. Nya kebuah kitai amat bebasa ke Indai Maria. Ukai ketegal kitai nyembah iya, nadai kitai nyembah Indai Maria. Tang ketegal pengarap iya ti ulih ngiring ngembing kitai ngagai Tuhan, ti ulih meri chuan teladan. Chunto ngagai kitai ngambika kitai nitihka chara Iya ti bepanggai betuai ba Anak Iya, Tuhan Jesus. Udah nya bala menyadi dalam Jesus Kristus, kebuah bukai gerija bebasa ke Indai Maria lamba laban baka jaku ku tadi, iya ngandung tauka nyimpan Jaku Allah Taala ba dalam tubuh iya. Jesus nya Jaku Allah Taala ti nyadi mensia. Nyadi enti kitai meda ba Sempekat Lama, orang Judah, orang Yahudi, sida mai siti tabut ti dikangau Tabut Perjanjian. Kini-kini alai sida iya bejalai, sida mai sida ngesan nya. Lalu dalam tabut perjanjian nya bisi uh, 10 pengasuh Allah Taala eh, ti dikumbai kitai jaku Allah Taala. Lalu sida bebasa ke tabut tauka peti nya laban isi iya. Laban iya ngembuan jaku Tuhan dalam iya. Sama mega, gerija bebasaka Indai Maria laban kandungan iya, laban isi iya, laban iya udah ngandungka jaku Tuhan, iya nya Jesus Kristus ti nyadi mensia. Nya kebuah aku bebasaka, kitai bebasaka Indai Maria. Nyadi tubuh Indai Maria nya tadi udah ngandung ke jaku Allah Taala. Maria baka peti tabut perjanjian ti bisi dalam bup Sempekat Lama ti amat dipebasa ke orang Judah maya nya. Pia mega gerija sehari tu meruan bebasa ke Indai Maria. Sama baka orang Judah ti bebasaka peti Tabut Perjanjian. Maria nya baka peti Tabut Perjanjian Baru ti ngandungka Jesus, Jaku Allah Taala ti nyadi mensia dalam Injil John 1 ayat 14 kita ulih meda nya. Udah nya kebuah bukai Gerija bebasaka Indai Maria laban Maria tu Eva ti baru. Enti kitai meda Eva lama indu udah ala ulih panjuk Sitan ular lalu mai Adam laki iya sereta peturun mensia bedosa dalam uhh bup. Kitai meda Pemungkal 1 ayat 1 datai ayat 24. Lebuh mensia labuh dalam dosa, iya nya dosa pesaka tauka dosa asal. Tang, Eva baru indai Maria, indu, udah menang nengah anak iya Jesus, Adam baru, lalu ngalahka Sitan, dosa enggau pemati, iya nya ba kayu regang. Nyadi indu dalam sempekat lama Eva labuh alah laban Sitan. Nyadi enti kita meda dia kita meda bisi sempekat ti digaga Tuhan enggau Eva uhh ular nya deka nama tu matuk tumit iya. Tang ila uhh peturun iya peturun indu nya deka ngindi pala ular. Nya kebuah enti kita meda masuk gerija Katolik. Kita meda bisi statue tauka patung Indai Maria ba baruh kaki iya bisi gambar ular diindi Indai Maria. Tu gambaran ari cherita tu. Suba mensia alah ulih uhh panjuk sitan nengah indu ti benama Eva alah ulih panjuk sitan. Tang diatu mensia menang ulih. Nama tu Jesus Kristus ba kayu regang. Nya kebuah pala ular tauka sitan nya udah diindi peturun indu tu iya nya kitai meda dalam gambaran iya Indai Maria. Nyadi nengah sapa? Nengah Jesus Kristus ti mati ba kayu regang. Udah nya Tuhan Jesus empu, tu kebuah kitai bebasa amat ke Indai Maria, Tuhan Jesus empu udah meri Indai Maria nyadi indai semua murid iya. Dalam John 19 ayat 26 hingga ayat 27 aku macha ngagai kitai, Jesus meda indai iya enggau murid ti dikerinduka iya bediri dia, nya alai ku iya bejaku enggau indai iya, Indu, Tu anak nuan. Udah nya iya bejaku enggau murid iya, Tu indai nuan. Kenyau hari nya, murid nya mai indu nya diau ba rumah iya. Puji Tuhan. Nya kebuah, kitai meda sebedau Tuhan Jesus parai, iya empu nyerah indai iya ngagai bala rasul, ha, ngagai John, ngagai semua kitai orang ti arap ke iya. Nya kebuah, datai ke pengujung, Pengidup Indai Maria ba dunya tu, iya begulai enggau bala rasul Tuhan Jesus. Nya kebuah kitai sehari tu, maya tu, ti nyadi rasul Tuhan, anembiak Tuhan, kitai mega agi ninga, agi mendingka pesan Tuhan tu. Nyadi Maria nya indai kitai semua. Jesus empu udah nyerah iya ngagai kitai lebuh iya begitang ba kayu regang dalam John 19 ayat 26 datai ke ayat 27. Aku ngulang, tu indai nuan. Tu indai nuan. Tuhan Jesus meri Maria nyadi indai kitai. Nya kebuah kitai bebasa amat ke indai Maria. Nyadi kitai datai ba topik ke bukai pasal rosary. Tadi kitai udah ninga pasal Maria, nama kebuah kitai bebasa ke iya. Jadi kitai ninga pasal rosary. Nama kebuah kitai besembiang rosary? Ha, mayuh orang enda nemu. Rosary kena kitai ngingatka pengidup Tuhan Jesus ti ulih dibacha kitai dalam Bup Kudus nengah Injil. Injil Matthew, Luke, John enggau Mark. Ha, bisi empat Injil. Nyadi rosary enti kita peratika lebuh kita sembiang rosary ba tiap tiap uh,. Nama tu dekad tauka nama dikangau kitai bisi peristiwa-peristiwa tauka cherita-cherita pasal pengidup Tuhan Jesus. Nyadi, nya kebuah lebuh kita sembahyang rosary anang kita uhh baka orang digagai ukui. Mesti besembiang enggau belubah-lubah. Nama kebuah? Ngambika kitai meratika cherita tauka peristiwa ti digaga maya nya. Ha, nya kebuah kitai besembiang rosary. Ha, chunto iya peristiwa pertama ha, pasal Tuhan Jesus besembiang ba kebun Getsemani tauka nama-nama peristiwa Jesus diregangka. Chuntolah Jesus diregang, mati diregang. Nyadi kitai bisi awak maya sembiang rosary nya, kitai berundingka pasal nya, kitai sunyi enda lama tau uhh Tuhan Jesus diregang. Udah nya kitai ulih ngaga siti sembiang peminta uhh baka nya. Nyadi sembiang rosary iya nya kena kitai ngingatka nama tu pengidup Tuhan kitai Jesus Kristus. Nengah cherita kudus misteri ti dalam sembiang tu, kitai begulai lalu masuk dalam pengidup Tuhan Jesus. Nya kebuah kitai mesti besembiang rosary enggau belubah-lubah lalu penuh enggau pengingat ti dalam ke Jesus. Tu ulih peda kitai dalam leka sembiang penutup rosary enti kita meratika nya, Awakka kami ngingatka cherita kudus Iya lebuh kami besembiang rosary Darah Tuchi. Ha, nya rosary. Jadi nama utai ti nyadi lebuh kitai besembiang ngagai Indai Maria nengah sembiang rosary? Tu mesti ditemu kitai. Nombor satu, Kitai minta tulung Iya besampi ke kitai. Minta sembiang ari orang bukai. Kitai ulih meda tu dalam James 5 ayat 12. Baka kitai minta bala paderi, sapa-sapa lah ketekis ka, tuai sembayang, tauka sapa-sapa besembiang ke kitai, nyadi kitai andal agi ke kuasa sembiang Indai Maria. Laban iya udah begulai enggau Tuhan di serega. Laban serega enggau dunya enda beserara, nya alai kitai patut besembiang ke pangan diri. Ha, enti kita sakit, ha, ingat ha, maya kitai sakit, kitai ngangau orang bukai. Sanu, sembiang ke aku dik. Sakit amat aku tu. Tau kitai ngangau pada, katekis, tuai sembiang. Nama kebuah kitai enda sembiang kediri? Padahal kitai ulih sembiang kediri. Kitai minta saup orang bukai. Nyadi enda salah enti orang ba dunya tu ti bedau datai ba serega, ti agi diau ba dunya tu ulih besembiangka kitai. Kitai arapka kuasa sembiang sida. Apatah lagi ku orang sida ti udah ba serega baka Indai Maria. Tentu sembiang iya lebih bekuasa. Nya kebuah kitai besembiang rosary. Nya kebuah kitai besembiang minta ngagai Indai Maria. Laban kitai arap diatu iya begulai enggau Tuhan Jesus di serega. Nyadi iya ninga sembiang kitai lalu iya madah ngagai Tuhan Jesus baka utai ti nyadi ba Kana dalam cherita ti dikunsika aku keterubah iya tadi. Nyadi, baka nuan minta kaban nuan, pangan nuan besembiangka nuan, baka nya mega kitai minta indai kitai, Maria besembiangka kitai, laban Tuhan Jesus empu udah nyerah iya nyadi indai kitai semua. Udah nya, Indai Maria nyadi orang tengah kitai, mediator, dalam John 2 ayat 1 datai 12. Nama reti mediator tu? Orang tengah. Iya ngenataika seruan sampi sereta peminta kitai ngagai Anak Iya, Jesus, baka utai ti nyadi ba Kana tadi. Sida enda langsung datai ngagai Tuhan Jesus. Ulih sida datai ngagai Tuhan Jesus. Nadai salah. Ulih kitai sembahyang terus ngagai Tuhan Jesus. Tang, chara bukai kitai ulih datai ngagai Indai Maria. Nengah iya, iya besampika kitai ngagai Tuhan Jesus, minta ngagai Tuhan Jesus, baka sida ba Kana tadi. Sida abis ai anggur, sida datai ngagai Indai Maria, Indai Maria madah ngagai Jesus, lalu Jesus ngaga kereja ajih nukar ai amat nyadi ai anggur. Baka nya. Nya reti sembiang ngagai Indai Maria, baka sembiang rosary ti digaga kitai. Kitai arapka kuasa sembiang Indai Maria nya besai laban iya indai Tuhan ti dipilih Tuhan. Enda patut Tuhan enda mending ke iya. Amin. Ha. Udah nya, baka utai ti nyadi ba kawin tika di Kana, ku ngulang, peminta Maria endang didinga Tuhan. Bisi kuasa. Lalu Jesus, Anak Iya, Tuhan kitai, deka meri sebarang utai ti dipinta indai Iya. Ha. Kitai meda tadi dalam Cherita di Kana, taja pan maya Jesus bedau datai maya nya, tang laban indai iya madahka penusah orang nya, iya ngereja kereja ajih. Nya kereja ajih ti keterubah ba dalam Bup Kudus. Udah nya, tu tajuk ti selalu ditanya bala kitai. Nyadi kita udah terang nama kebuah gerija bebasa ke Indai Maria. Kita udah terang nama kebuah kitai sembiang rosary. Nyadi kita nemu diatu kitai enda nyembah Maria. Amat? Ha. Tang enti amat orang Katolik, orang RC, orang Kristian enda nyembah Maria, ha, ku bala sekeda nanya kitai. Kelebih agi bala kaban belayan kitai ke enda nemu. Kelebih agi enti mayuh kaban aku datai enggau aku dalam gerija. Sida ukai Katolik, sida enggau sembahyang hari Minggu kadang-kadang laban gerija sida jauh, sida nanya, Nama kebuah bisi patung sereta gambar ba dalam gerija kita? Nyadi, sida madah Allah Taala enda ngasuh kitai ngaga patung. Allah Taala enda ngasuh kitai nyembah patung, nyembah gambar. Nyadi aku madah ngagai sida amat. Dalam gerija Katolik, gerija RC mega kami enda nyembah patung tauka enda nyembah gambar. Patung enggau gambar kudus ti disimpan ba rumah kitai Katolik tauka gerija ukai disembah kitai. Tang kena ngingatka sida ti ba gambar nya lalu nulung bala kitai ti enda nemu macha ngelala Tuhan enggau lebih agi enti kita meda orang kelia suba Bup Kudus ukai dalam jaku kitai Iban jaku orang ulu jaku Melayu baka tu ha. Suba dalam jaku asal iya baka Sempekat Lama dalam bahasa Hebrew. Sempekat Baru dalam bahasa Greek semua bahasa-bahasa ti enda semua orang nemu macha. Nyadi nya kebuah enti kita meda gerija lama gerija nya diukir enggau gambar-gambar kudus. Tu sebenar iya kena nulung bala ti enda nemu macha ngelala Injil Tuhan. Nengah gambar nya sida ulih berundingka pasal Tuhan, ngingatka pasal Tuhan. Nya kebuah gerija kitai bisi patung. Bisi gambar. Nyadi baka kitai ngingatka sida ti bebadi ngenanka menua lalu niri patung kena ngingat sida. Kita meda tugu negara. Nadai orang ke nyembah tugu negara. Enti kita kala ngagai sekeda menua chunto ke meri Marudi bisi uhh patung orang uhh nama tu Regatta nya ngayuh perau sida iya. Nama kita nyembah nya enda. Nya kena kitai ngingatka peristiwa orang ti maya nya. Enti kita ngagai Amerika, bisi patung Abraham Lincoln didirika. Nama orang Amerika nyembah nya enda kena ngingatka, kena bebasaka nya. Sama mega di dalam gerija, kitai enda nyembah patung-patung nya. Kitai bebasaka orang ba patung nya. Baka patung Tuhan Jesus. Ukai patung nya ti disembah kitai. Patung nya nadai nama-nama. Ti disembah kitai iya nya orang ti ari patung nya iya nya Jesus empu. Sama patung Indai Maria, patung Santo Sante orang kudus sama. Nah, jadi ingat tu bala menyadi, kitai enda nyembah patung. Anang kita salah. Ha. Nama kebuah kita nyimpan bungai depan patung deh? Ha, bisi orang nanya. Simpan lilin uji kita meda enti peringatan ari perang dunya kita ulih meda dia orang ngengkah ke bungai bisi sekeda bisi sekeda uhh nungkun lilin dia kena ngingat ke utai ti nyadi maya nya. Nyadi Baka kitai nyimpan gambar aki ini sereta kitai sebilik ba bingkai gambar ba rumah nyadika pengingat, kitai enda diasuh gerija nyembah patung tauka gambar nya tang ngingatka iya bebasaka iya. Lalu tu dikumbai orang barang-barang sakramental. Jadi kitai enda nyembah patung, enda nyembah gambar. Ti kita masuk gerija ila kemaya-maya ti kita bisi meda patung ba gerija nya ukai disembah. Kitai enda nyembah patung. Kitai ngingatka orang ba patung nya. Orang ti digambarka ba patung nya baka patung Jesus nya disembah kitai. Orang digambarka ba patung baka patung Indai Maria enggau bala santo sante nya dipebasaka kitai. Laban orang nya udah idup ba dunya tu kelia, sida angkunka jaku Tuhan, arapka jaku Tuhan. Jadi lebuh kitai meda patung sida iya, chunto patung Indai Maria, dia kitai deka baka iya. Deka bechuan beteladan ke iya. Deka ngambi iya nyadi chunto ba pengidup rohani kitai. Baka nya. Nyadi anang salah faham. Kitai enda nyembah patung. Kitai enda nyembah gambar. Lalu bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku datai ke ba uh, bab ti uh, pengujung baka kelemai tu. Kena nutup iya, kitai deka uh, bebagi mimit pasal sembiang Indai Maria, tabi ke nuan Maria. Nyadi, leka sembiang iya baka tu. Tabi ke nuan Maria, ti penuh ulih nimit, Allah Taala sejalai enggau nuan. Nuan lebih berkat ari semua indu lalu beberekat ke anak nuan Jesus. O Maria, ti kudus Indai Allah Taala, kami orang ti besalah, minta nuan besembiang ke kami, diatu lalu maya kami parai ila. Amen. Nyadi, leka jaku tu, tu leka jaku sembiang. Ngagai Indai Maria. Nyadi aku deka nerang ngagai kitai hari ni penatai leka jaku sembiang tabi ke nuan Maria. Tabi ke nuan Maria ti penuh ulih nimit Allah Taala sejalai enggau nuan tu jaku tabi ari malaikat Gabriel ti diambi aku ngambi dalam Bup Kudus kita ulih meda ba Luke bagi 1 ayat 28. Lebuh malaikat datai ngagai Maria, Tabi ke nuan Maria ti penuh ulih nimit, Allah Taala sejalai enggau nuan. Lalu nuan lebih beberekat ari semua indu, lalu beberekat ke anak nuan Jesus, tu jaku Elisabet ngagai Maria. Dalam Luke 1 ayat 42, lebuh Maria nemuai ngagai Elisabet, dia anak dalam kandung iya begerak ku kitai dalam jaku Melayu. Jadi Elisabet penuh enggau Roh Kudus lalu iya nyebut, Nuan lebih beberekat ari semua indu lalu beberekat ke anak nuan Jesus. Nyadi tu jaku Elisabet. Lalu kitai nyambung sembiang nya tadi, O Maria, ti kudus Indai Allah Taala, kami orang ti bedosa minta nuan besembiang ke kami diatu lalu maya kami parai ila. Amen. Hari ni penatai jaku nya tadi. Ha. Tabi ke nuan Maria tadi kitai nemu nya ari jaku malaikat Gabriel. Nuan lebih beberekat ari semua indu nya, nya jaku Elisabet ngagai Maria. Tang, O Maria ti kudus Indai Allah Taala ke penudi nya ari ni datai jaku nya. Ha, jaku tu dikangau kitai peminta gerija. Sembiang ti digaga gerija tubuh Kristus, kitai semua ti andal ke sembiang Indai Maria. Lalu bisi mega cherita pasal jaku tu. Kelia, Orang Kristian mayuh nama tu diperinsaka, dianiaya dalam jaku kitai. Sebedau orang munuh sida iya, bisi sekeda sida iya tadi besembiang tabi ke nuan Maria ti penuh ulih nimit Allah Taala sejalai enggau nuan. Nuan lebih berekat ari semua indu lalu beberekat ke anak nuan Jesus. O Maria, ti kudus Indai Allah Taala, kami orang ti bedosa tu minta nuan besembiang kami, diatu lalu maya kami parai ila. Amin. Tu jaku sida iya. Nyadi jaku tu dikena sida iya lebuh orang deka munuh sida iya. Orang deka merinsaka sida iya. Sida diperinsaka. Lalu sida nyebut jaku tu, minta ngagai Indai Maria awakka besembiang ke sida iya lebuh sida idup enggau lebuh pemati datai tauka ajal datai ngagai sida iya. Nyadi bala menyadi dalam Jesus Kristus, nya utai ti deka dibagika aku, dikunsika aku ngagai kitai semua. Nyadi kena nyimpulka iya, Indai Maria enda disembah kitai. Lebuh kitai besembiang rosary, kitai enda nyembah Indai Maria. Tang kitai nyembah Tuhan. Nengah Indai Maria, kitai datai ngagai Tuhan nengah pengidup iya. Nengah sembiang Rosary, kitai nuju pengidup kitai ngagai Kristus, Tuhan kitai. Nyadi utai ti disembah kitai semina Allah Taala aja. Maria tu dipebasaka kitai laban iya indai Tuhan Jesus. Lalu Jesus ba kayu regang sebedau iya parai udah nyerahka indai iya ngagai kitai. Tu indai nuan. Nya kebuah aku enggau nuan bebasaka indai Maria, arapka sembiang iya, andalka sembiang iya datai ke sehari tu. Maria indai Tuhan Jesus. Jesus nya Allah Taala. Nya kebuah Maria indai Allah Taala. Awakka Allah Taala merekat kitai semua. Awakka kitai bechuan beteladan ke pengidup Indai Maria, bebasa ke Jesus, nyimpan Jesus dalam ati kitai baka iya. Awakka kitai mega ngereja peneka Tuhan baka ti dikereja Indai Maria. Madah au ngagai Tuhan, lalu awakka kitai mega baka Indai Maria di Kana, enda Maksa Tuhan enda mejal Tuhan ba pengidup kitai. Tang enggau baruh ati nyerah pengidup kitai, nyerah penusah kitai ngagai peneka Tuhan, tauka baka ba Kana, mujizat Tuhan, kereja ajih Tuhan deka nyadi ba pengidup kitai. Tabi ke nuan Maria ti penuh ulih nimin. Allah Taala sejalai enggau nuan. Nuan lebih berkat ari semua indu lalu beberkat ke anak nuan Jesus. O Maria, ti kudus indai Allah Taala, kami orang ti besalah minta nuan besembiang ke kami. Diatu lalu maya kami parai ila. Amin. Puji ke Apai, ke Anak ke Roh Kudus, baka mula kelia, Maya tu datai ke selama lama iya. Amin. Dalam nama Apai, enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Puji Tuhan.